Na Aadhaar card chu hoiche phone number toh kilink ham ti nahetdoh theina dinga amasapen a Chrome open nabol ding. Aban teng hilai a hi UIDAI type nabol ding. Hiche lai a amasapen a UIDAI official website pen hi click nabol ding. Aban language select nabol ding. Aban a hiche lai page hi natolsuh ding. Aadhaar service kiti lai pen pa hi click nabol ding. Aban le page thah khat hung um intin hiche lai chu natolsuh kit na hile anoi langa hi Aadhaar linking status, bank seeding status um intin ani chana pa Aadhaar linking status, check Aadhaar validity kiti pa hiche ani chana pa hi click nabol ding. Hiche lai a hi Aadhaar card number enter nabol ding, aban captcha jong enter nabol kit ding. Aban le proceed nameh ding. Hiche lai hi vele chun Aadhaar verification completed kiti intin, anoi pen mobile kiti lai chu vele chun hiche Aadhaar number a mobile kilink pen pa last three digit chu namu thei ding ahi. Hiche a kona chu na Aadhaar chu ipi phone number pen a kilink ham ti nahetdoh thei ding ahitai.